Ayŏng adơi ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi pơdah đĭ biă kơ tơlơi mơthưr pơhing kơ mơ̆ng anih tar ƀar lŏn ala tơlơi pơhing anai. Yua anŭn tơlơi pơhing anai lĕ kơ tơlơi mơtă mơtăn lăm lơ 15 blan 4 thŭn 2025. Anai lĕ kiăng ta ƀuh abih bang tŭm klŭm tơlơi rŭng lŏn ala lĕ mơnuih mơnam hăng tơlơi mơnuih bruă mă rĭm čar. Yua anŭn tơkhua Mi ră anai lĕ ñu ƀu hmâo pơdơi ôh, ñu yua giám sát Việt Nam hăng Trung Quốc kơ tơlơi čĕ giăm anai rai. Laih dơ̆ng lăm lơ 8 blan 4 năm dih kơ tơlơi hmâo hiệu lực kơ phak nua tuh jia kơ čar Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ Mi hlơi ñu kiăng ngă biă mă. Jing kơñăm Trung Quốc ñu djơ̆ kơ Việt Nam. Yua anŭn tơm klông kơ mơi kiăng mơdah hăng tơlơi yet lĕ, abih bang ană ƀuôn sang sem lăng tơlơi video ƀơi lŏn. Mơi mă mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi yet lĕ mơtăn mơtăn anai. Việt Nam bất ngờ trở thành tâm điểm. Chủ tịch Tập Cận Bình chính thức gọi tên Việt Nam trong lúc Hà Nội phát đi tín hiệu muốn tăng cường hợp tác với Bắc Kinh cả về quốc phòng lẫn kinh tế. Một nước cờ khiến giới quan sát không khỏi đặt câu hỏi, Việt Nam đang tính toán điều gì? Trong khi đó, Đài Loan âm thầm vượt rào cản thuế quan, bắt tay với Washington để dựng lên một trụ cột kinh tế mới tại châu Á, động thái thách thức trực tiếp ảnh hưởng của Trung Quốc trong khu vực. Và ở phía bên kia Thái Bình Dương, Tổng thống Donald Trump tiếp tục siết thuế bán dẫn, một đòn chiến lược nhằm tái lập trật tự công nghệ toàn cầu, đẩy Bắc Kinh khỏi bất kỳ vùng an toàn nào. Tình hình đang biến chuyển nhanh, có thể trở thành điểm nóng tiếp theo trong cuộc đối đầu thế kỷ giữa hai siêu cường. Và ngay bây giờ là phần nội dung chi tiết. Thưa quý vị, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã kêu gọi tăng cường hợp tác trong lĩnh vực công nghiệp và chuỗi cung ứng với Việt Nam. Cũng Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn yơh abih bang bruă tui Trung Quốc kơ lĕ kơ ñu hiư̆m pă ñu kiăng Việt Nam mŭt tơma hăng ñu tơlơi kiăng pơkơdơ̆ng hăng čar Mi. Anŭn tơdah ñu pơkơdơ̆ng hăng čar Mi ta ƀuh tơlơi dram gơnam kơ ñu Việt Nam hăng Trung Quốc ñu tui mơ̆ ñu cạnh tranh hăng tơlơi čar arăng. Anŭn Việt Nam hơnai lĕ ñu dŏ tui sem triă laih dơ̆ng kiăng mŭt tơpul mă bruă hăng tơlơi sĭ kông ngăn hiư̆m pă kiăng djơ̆ hơdră hăng mơnuih tơlơi pơwăng rĭm čar. Ră anai lĕ tui Mi Tổng thống Donald Trump khua phrâo anai, ñu đĭ bruă anai lĕ, đĭ bruă anai hiư̆m ƀai kơñăm mrô sa kơ anih Đông Nam Á, Việt Nam và Trung Quốc kơ tơlơi hàng hóa xuất khẩu. Anŭn ñu iâu yap chất bán dẫn kơ tơlơi tuh jia kơ tơlơi đóng thuế anai, kơtrŏ hloh kơ rĭm čar mơkăn. Anŭn ñu kơ tơlơi trŏ anai lĕ, tơdah Trung Quốc, ta ƀuh laih Trung Quốc lĕ ñu tơlơi mưu kế, mưu mô ñu lu. Với Việt Nam, tui mơ̆ ñu cạnh tranh hăng arăng. Việt Nam lĕ abih bang dram gơnam ñu tơm blơi jang arăng soh. Ñu ƀu hmâo lŏn čar Việt Nam ƀu thâo sáng tạo máy móc ƀôdah boh phao ƀôdah teh tâo. Kơnơ̆ng ñu blơi vật liệu msơi ƀôdah dram gơnam mơ̆ng čar ngăn đôč, ñu dưi lăp prăp kơ čar ñu pô. Yua anŭn hơnai lĕ Trung Quốc hăng Việt Nam kơ tơlơi ñu hiư̆m pă. Việt Nam lĕ ñu hơdip mơ̆ng Trung Quốc. Pơ tơdah Mi ñu áp thuế kơtrŏ kơ Trung Quốc, hiư̆m pă Trung Quốc ñu lui mơ̆ kơ Việt Nam, Việt Nam hlâo tơi ñu pơkĕ ñu ảnh hưởng kơ tơlơi pơwăng lĕ hàng hóa, lĕ công ty, anŭn công ty prŏng ñu lung lay abih mơ̆ng lŏn čar Việt Nam mơ̆ng thŭn 2025 anai. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video ƀơi lŏn mơi dua. Cũng như thúc đẩy liên kết trong các lĩnh vực công nghệ mới nổi khi ông bắt đầu chuyến công du tới ba quốc gia Đông Nam Á giữa lúc quan hệ thương mại Mỹ-Trung tiếp tục căng thẳng do các biện pháp thuế quan cứng rắn từ chính quyền Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump. Theo thông tin từ Bộ Ngoại giao Trung Quốc, Việt Nam là điểm dừng chân đầu tiên trong chuyến công du từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 4. Đây được xem là nỗ lực của Trung Quốc nhằm củng cố quan hệ với các nước láng giềng trong bối cảnh nền kinh tế nước này đang chịu sức ép lớn từ cuộc chiến thương mại với Hoa Kỳ. Trung Quốc mới đây đã nâng thuế nhập khẩu lên tới 125% đối với hàng hóa Mỹ nhằm đáp trả các mức thuế cao hơn từ phía Hoa Kỳ. Trong bối cảnh đó, việc Tập Cận Bình chủ động kêu gọi hợp tác với Việt Nam cho thấy tầm quan trọng trong chiến lược của Việt Nam trong khu vực, cũng như vai trò ngày càng lớn của Hà Nội trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Ông Tập nhấn mạnh trong bài viết đăng tải trên truyền thông Việt Nam rằng hai nước cần tăng cường phối hợp thông qua các cơ chế khu vực như Hợp tác Đông Á và Hợp tác Lan Thương Mekong nhằm đem lại sự ổn định và năng lượng tích cực hơn cho một thế giới hỗn loạn và đan xen. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh lĕ glăk ñu rŭng răng hiư̆m pă ñu kiăng iâu pơƀut hăng tơlơi hiư̆m pă ti pơkơdơ̆ng tơlơi lông lăng anai hăng tơlơi đĭ kyar kơ tơlơi sĭ mơnia tơlơi pơwăng. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh chiến lược Mi kơ tơlơi ñu mă bruă kơ anih Đông Nam Á, Việt Nam và Campuchia, Việt Nam và Trung Quốc kơ tơlơi sĭ mơnia gơnam hiư̆m pă phản ứng kơ ñu. Laih yua hơget ñu áp đặt thuế kơtrŏ laih dơ̆ng hiư̆m ƀai mơnuih Việt Nam ñu hmâo mơ̆ kơ tơlơi pơplih. kơ tơlơi sĭ kông ngăn, ƀôdah dua boh lŏn čar anai, kơ tơlơi đĭ nao rai. Cũng có lợi cho họ, đặc biệt là khi Trung Quốc không ngừng quân sự hóa các đảo nhân tạo và đẩy mạnh hoạt động hải quân trong khu vực. Hợp tác quốc Yua anŭn hợp tác quốc phòng với an ninh, pơ anai ñu kiăng hợp tác pơ ƀơi anih Hoàng Sa Trường Sa lĕ, kơ tơlơi ñu hmâo tranh chấp rất khát khao, tơlơi rŭng răng, dua boh djuai ania anai tơlơi mă bruă. Anŭn ta ƀuh chiến lược Trung Quốc lĕ, pơmĭn Trung Quốc ñu pơmĭn lĕ tui Việt Nam kơ jing sa, tơdah Việt Nam ñu khăng, ñu ƀu tŭ ôh mŭt phe phái Đảng Trung Quốc. Laih dơ̆ng ñu ƀu yap ôh ƀơi kênh thứ hai Việt Nam. Laih dơ̆ng Trung Quốc sẽ săn bằng kơ lŏn čar Việt Nam, ƀu hmâo mơnuih lŏn čar Việt Nam tah, jing mơnuih kơ Trung Quốc ñu iâu Bắc Kinh thứ hai. Yua anŭn hă anai lĕ bruă kơ̆t bruă net bruă prŏng lĕ, ông Tập kơ tơlơi ñu hmâo pơdơi ôh wơ̆t kơnuk kơna cộng sản, laih dơ̆ng ñu mŭt mă iâu anai rai, tơlơi hrăm hră mơar, tơlơi hrăm tơlơi phiăn, tơlơi hrăm ling kahan, tơbiă Trung Quốc sem trŭn, mĕt wa. Anŭn sem lăng biă tơlơi anai. Quốc phòng nếu không được kiểm soát chặt chẽ, dễ bị lợi dụng để thu thập dữ liệu, lũng đoạn hạ tầng chiến lược, từ đó làm xói mòn chủ quyền thực tế. Những bài học từ các quốc gia vay vốn và nhận hạ tầng từ sáng kiến vành đai, con đường BRI của Trung Quốc vẫn còn nguyên giá trị cảnh tỉnh. Khi Tổng thống Trump tuyên bố áp thuế chất bán dẫn và thiết bị điện tử Trung Quốc, đồng thời thúc đẩy di dời chuỗi cung ứng sang Đông Nam Á, Việt Nam nổi lên là điểm đến hàng đầu của các tập đoàn toàn cầu. Nhưng sự tin cậy từ phương Tây sẽ không được duy trì nếu Hà Nội tăng cường quốc phòng với Bắc Kinh trong lúc Mỹ đang tái cấu trúc lại thế giới theo hướng tách rời Trung Quốc. Ƀơi yơh. Yua anŭn anai tơdah ñu čĕ kiăm hăng Bắc Kinh, anai ñu čar Mi, ăp tŭ jum mơ̆ dram gơnam kơ Việt Nam, laih dơ̆ng ăp thuế hiư̆m pă anŭn, hmâo mơ̆ kơ mơsĕ hăng kơtŭn, mơsĕ, ta lĕ, đư̆ Trung Quốc, ñu có thể ñu tlưh hloh anŭn, laih dơ̆ng Việt Nam ƀơi jơlan ñu kiăng nao. Hướng kơ ñu nao Trung Quốc, pơ Trung Quốc lĕ kiăng săn bằng tơ ñu, kiăng yap Việt Nam jing Bắc Kinh thứ hai. Laih dơ̆ng Việt Nam jing ƀu hmâo khua dơ̆ng ôh, kơnơ̆ng Trung Quốc ông Tập anai khua ñu. Pơ tơdah ñu kiăng đa kơ Mi, pơ Trung Quốc lĕ hiư̆m pă lĕ, yua Trung Quốc kơ ñu lĕ guah tlam ñu hơdip anai rai dua kơ lŏn čar Trung Quốc. Yua anŭn hă anai bài toán Đảng Cộng sản Việt Nam với Đảng Trung Quốc hă anai lĕ ñu ƀu thâo plih ôh kơ tơlơi sĭ mlĕ ƀôdah tơlơi pơhiăp anai rai kăm thâo djơ̆ ôh. Laih dơ̆ng Tổng thống Donald Trump chiến lược kơ ñu mă bruă anŭn nước Mỹ hăng tơlơi Trung Quốc với Việt Nam ñu ka ƀu thâo tơlơi phân tích ôh kơ tơlơi hơdră mă bruă chiến lược anai. Ñu ủng hộ Việt Nam hă, ƀôdah ñu kiăng djru kơ Trung Quốc, ƀôdah hiư̆m pă ñu đung kiăng mă jia kơ tơlơi kiăng đĭ kông ngăn đôč. Ñu sem lăng tơ mĕt wa. Không một nền kinh tế nào có thể đi hai hàng khi nói đến an ninh chiến lược. Nếu Việt Nam muốn trở thành trung tâm sản xuất công nghệ, dược phẩm, linh kiện điện tử thay thế Trung Quốc, thì không thể để Trung Quốc kiểm soát các tuyến đường sắt, cảng biển hay hệ thống viễn thông dưới danh nghĩa kết nối chiến lược. Mi lĕ ñu kiăng čưh hĭ Trung Quốc, tơ ƀôdah Việt Nam. Ñu kiăng ôh čưh, ñu kiăng mŭt anai hiư̆m pă lĕ. Mui Mi thâo tŭ jum mơ̆n ñu, mŭt mă tơlơi anai. Bởi các điều kiện minh bạch và giới hạn an ninh có thể trở thành hành lang chiến lược mà Trung Quốc dễ dàng khai thác trong cả thời bình lẫn tình huống khẩn cấp. Đây là thời điểm để Hà Nội đặt lợi ích quốc gia lên hàng đầu, không thể ngây thơ trước những cái bắt tay trông có vẻ hữu nghị từ một cường quốc luôn nuôi tham vọng khuất phục láng giềng bằng đòn bẩy kinh tế và răn đe quân sự. Anŭn mĕt wa, mông anai mơi bơni abih bang mĕt wa, hlăm jih mông tơlơi jĭt leh, ih ƀuh laih Trung Quốc hăng Việt Nam, laih kơ tơlơi čar Mi, kơ tơlơi hơdră kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă hlơi ñu kiăng păng. Anŭn ta sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi hơdră. Tui Mi, pơtă laih kơ ñu abih bang bruă tơdah ñu kiăng mŭt tơma tơlơi đĭ pioh tơlơi abih bang ñu khŏm pơjưh hĭ hăng Trung Quốc. Laih dơ̆ng ƀu dưi yua dram gơnam ƀu dưi mŭt tơma kơ ñu rai lŏn čar Trung Quốc mơ̆n. Samơ̆ ră anai Trung Quốc hiư̆m pă kiăng mŭt tơma tơ ñu laih kiăng tuh jia ñum ƀơ̆ng laih kơ tơlơi sĭ kông ngăn mŭt tơma hrăm Trung Quốc. Yua anŭn Việt Nam hă anai ka ƀu hmâo bài giải tỏa, ƀơi lĕ kơ tơlơi bài toán trả lời kơ tơlơi lŏn ala kiăng thâo ană ƀôn sang kơ ñu pô wơ̆t čar tơngao. Ñu ka ƀu thâo kơ tơlơi phân tích ôh kơ bruă anai mĕt wa. Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp ing sem lăng tơlơi ră ruai Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ing.